Abi, peutanan Umi hôi, ija-ija krong rot teuplôh Abi. Emangnya Abi berita apa dulu dalam koran? Ini, Abi tadi baca, ipeugah Aceh, ipeugah ilegalkan poligami, lhèe beutôi lhèe ho. Nyan Abi beuh, bèk macam-macam beuh. Harus kita cinta dulu. Oh my God, Umi. Umi, tolong ngerti sih perasaan Abi ni. Dulu apa Umi, Umi ingat janji Abi sebelum kita ke KUA itu? Umi ngerti dong perasaan Abi ni, deg-degan gitu loh. Umi, jangan bicara dulu, Umi. Dengarkan Abi. Walaupun boh mieng Umi sudah rot, walaupun badan sudah agak kering sedikit, tapi hati Abi keu Umi number one. Dalam hati Abi sudah berlopé-lopé you, meutumpôk lopé-lopé you. Aliana, how are you? Aliana, I miss you. Aliana, first day, first day, first day. Wah, itu dia. Mesti jangan nak bilang lom. Engkaulah bulan, engkaulah bintang, tapi jinoe ka blah deh lom blah nyoe. Beutôi hai Umi, meunyoe hana patéh, neulakèe dilèe bak awak peugah saté, neuplah dada Abi. Khususan cinta Abi keu Umi. Oh my God, Umi, apa-apaan ini, Umi? Beutôi. Oh, ka boleh karu, Umi. Jadi, Umi meupèk-pèk boh Abi, ada khususan apa? Kenapa, Leng, Leng? Seubeuna jih, anteuk na awak lakèe aneuk tanyoe nyang tabieu, tapi lé. Hai, peue tapi lé? Dum aneuk agam Bireuen leubeh ganteng nibak Abi dum. Peue tapi lé, mureueng na troh lom. Paling troh nyan teuma. Hana meutateupat bitan. Nyang na di sente lé lagoe. Astagfirullah. Ah, boh Haji, si nyak dara aju nak tapeuteupat masalah nyoe, nak bagah-bagah ngon cuco. Ya Allah. Ya. Ya Allah, Abi Tuan Umi. Oh, mana Abi? Cantik sekali, ada Abi inong. Hi, persis lagèe ayah ada masa muda kan? Ya, agak mamèh meunan. Sungguh terlalu senyumannya itu. Beutôi lom aneuk bak nyan neucengeng kulét lé. Hai, beutôi, hai, beutôi. Jadi nyoe nyak kan na si pupu Abi neupeugah bak droe keuh bahwa uroe nyoe akan datang dua pria sesosok yang tidak diketahui yang ingin melamar anda. Apakah kamu siap ingin menjadi pendamping hidup seseorang? Jadi lagèe nyoe Umi Abi, lôn piléh dengan sesuai dengan kata hati. Oh, harus. Bèk lagèe Umi nyang ka tuha asyik baca berita poligami. Umi bèk resah hari nyan. Abi baca berita pokok jih. Pokok jih ka hana baca-baca tentang aneuk inong laén pokok jih. Até Abi kan tetap keu Umi. Kiban lé Umi nyan. Peugah bunoe acara lôn jinoe ka poligami nyang beutôi nyang ka lé. Ai, keu hana troh lam linto. Aku lôn geutamong lé beusi aku. Baik, bang. Oh, jeuet, jeuet, jeuet. Ai, Umi ni cok kursi nak Abi duek ai. Teh enggak, Bu? Bireuen, 10 Juli 2019. Kepada yang terhormat Mak Tuan dan Abi Tuan. Saya yang bertanda tangan di bawah ini. Nama Pablo Aquila, tempat tanggal lahir 64 Galacticos 20 tahun yang lalu. Alamat Lorong Rindu number 1. Pekerjaan juragan alias owner PT Cinta Sejati. Dengan ini bermaksud melamar aneuk mak ngon abi dengan jeulamé 30 mayam. Sip. Ditambah dengan mobil Alphard dan asoe gamat leungkap. Sip. Hai, hai, Abu, kiban nyan? Ureueng kaya, kok brat lé asoe dompet. Nyoe watèe na mangat lom. Ipeugah tok kaya, Seleb kan na dua droe kan? Pèng droe teuh, droe keuh lé dia. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Monggo, monggo. Abi, Umi, kiban? Hai peue kiban, hai peue na acara neujak keunoe? Ai, ya, lamar aneuk droeneuh. Kan na neuba, na neuba meukuah-kuah tuhe, meusaboh. Jadi, lôn hana lôn ba sapeue-sapeue, jaroe soh lôn jak keunoe kan. Jadi, lôn na sipupu lôn nak peugah. Putra tapeugah nyan, Pak? Lôn maju keu, beuh? Oh, jeuet. Kat, kat siang. Lôn mulai lôn. Empress. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر. فصل لربك وانحر. إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العظيم. Nyan eu Abu, neupiah tete bak tadeungoe. Milong ju si surat nyan. Ah, buka, buka. Lôn jantung-jantung ka leupie. Abi, Abi keunoe, Salah Umi kubuka. Umi keunoe beurab-rab. Ikai, ikai, ikai keudeh, ideh, ideh, ideh. Ilôn rab Umi siat na bu. Jadi, kadang leupah rab Umi. Menurut keputusan data kepala rumah tangga, nyoe payah tahe sinyak lé, bak lôn keputusan hana teutu'oh piléh lom nyoe. Sinyoe teubai dompet, sinyoe pih teubai dompet, sama-sama teubai dompet jadi kan. Jadi tahe sinyak lé, tulông sinyak lé, nyoe hana jeulaih sagai. Nyak, mana bajak lé, Nyak? Nyampak lôn. Ini padang. Abi, awai liu tadi ko. Bèk lé, hai, bèk mamak lé, ha, na sah lôn. Jadi nyak nyoe keunoe duek lé saya Abi nyoe. Jadi nyoe toh tapiléh nyoe peue abang ini yang agak panjang ini ataupun abang itu yang agak anu dikit lah. Abi, lôn malèe ku nyang toh tapiléh nyang jai dompet peue nyang agak gagah bicu. Nyang pokok jih nyang na muphom bagi agama lah tapiléh. Lôn seuteurah u Abi dan Umi mantong. Kiban? Seuteurah Abi dan Umi. Oh, seuteurah Abi bak Umi. Hai kiban cara seuteurah bak Abi kon lé Abi meukawen droe. Jadi Abi kan nyang jeulaih lôn kupiléh abang nyoe mantong. Nyak sama. Wah, tak ur gede apa dah nak blang nyoe. Alhamdulillah ya Allah. Dek, buka, buka. Hai, bèk lé, gohlom sah muka bak KUA na empat tu. Jadi kiban lé bunoe jih piléh? Bèk lé, ideh duek. Ya, jadi nyoe Bapak Kapolres, Bapak Kasat Lantas, nyoe ka sah, Pak, beuh. Jadi nyoe, aneuk lôn 20 manyam sagai. Nyoe na ni geutamah lé Pak Bupati, manyam teuk, ya hana masalah. Nyoe hana geutamah, ya hana peue-peue cit, ya hana meudaleh cit kan. Pokok jih kiban idroe keuh peue ka siap nyoe. Hai, lôn ka siap, ka lôn keubah cit. Bèk lakèe bak ureueng laén, lôn na ata droe lôn. Ya, jadi bak droeneuh Umi kiban? Nyoe lôn ka setuju, nyoe Umi ngon aneuk dara tanyoe ka setuju, ka setuju. Iya, nyoe ka setuju. Apalagi ini polisi Bireuen. Jangankan anak kita, negara saja nyawa ditaruhkan. Ya, betul kan? Betul. Iyalah, polisi Bireuen membangun bersama masyarakat. Nah, apalagi polisi Bireuen kayak gini, bisa ngaji, ganteng lagi. Ini tu en, Pak, lagi. Tapi cakep. Kon nyan, idroe hana meupiléh lom, dia piléh u yup panggong tu dia, dia piléh ni. Ni, ni, lôn kiban? Deungoe beuh. Ni Tok Haji. Deungoe beuh. Kah kalakèe bak Kapolres Bireuen, kadang na polwan nyang mata singgong. Betul. Betul. Lah, elit tu. Lebih cantik, lebih bening loh. Hana payah bening-bening. Jadi nyoe kan nyang kasah-kasah laju. Jadi nyoe bèk lé tapeutrép lé, langsung ju jak daftar bak KUA, bèk macet teuk. Bèk lé meuantri-antri. Aku sama-sama tawoe jinoe, lôn pih na jok bak keudè kupi pai. Jadi ka penonton beuh, leubeh dan kureueng saya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.